Vol demani i tenir y buddigol o'r ddau ddosbarth gwych o wartheg glas Prydeinig fi oedd yma yn gynharach pnawma. Dyna ni newydd ddod i'r diwedd a dyma ni'n dewis prin o'r ddau ddosbarth ydy'r gorau'r bistych. Yna un o wlad yr haf a mae dau y Llanwnyn pen campwr y sioe llynedd y ddau cystadlu. A swn i'n lwcio berniad i'r un o wan mae'n gwan os fawr. And it is 156, second in the class from Metro Stevens. Down in Somerset, next hand Reza. 157, Guy Thomas wins the blues. Metro Stevens and Transport beat Reza. So, we thank our sponsors, HSBC and Dunmere, sponsoring, being the main sponsors along with the Welsh Government, and Cywodraeth Cymru, and also sponsoring the CSIR by Registered Winners Group. So, congratulations to the winners, and we thank you to all who have taken part. Hei, llawn gyfarchiad i ti'n gwasi. Diolch yn fawr i chi. Pen campwr llynydd, wyt ti'n mynd amdani le ni'w gyd? Wel, am y go. Wel, o'n ddosbarth i'r feddi hwn. Oedd y dosbarth da, mae'r cwbl yn dda yn dyn nhw. Mae'r gwerthu'n dda ni'n fawr heddi. Pob lwc, fi fawr ei siod yn gwerthu wel. Mae sawl un da wedi mi ma. O, sos. Llawn gyfarchiad i'n fawr i ti. Bydd yn tuff. Dyn o wlad yr haf, cofio. Ti'n ffeir lan hwnnyn? Ie. Gogger oedd e'r boi o'r sawth.